Ibu-ibu, saya mau berbagi minuman kesehatan. Kita siapkan air ke dalam panci yang telah kita sediakan. Bahannya ini, Bu. Serai merah, kalau tidak ada serai merah bisa serai hijau, daun salam, kunir ini untuk lambung, sama kencur. Ini bagi orang yang sering batuk, ibu-ibu. Kita persiapkan serai, kita kupas pinggirannya, langsung kita cuci sambil menunggu airnya panas. Harum, ibu-ibu, kalau serai merah itu rasanya sudah menunjukkan manfaat kesehatan. Langsung kita cuci bersama daun salamnya. Kita cuci bersih ya, Bu-ibu. Setelah itu kita masukkan ke panci, tidak usah menunggu lama-lama. Oh, ini belum. Serainya dimasukkan. Kita membersihkan kencurnya. Ini baik bagi anak-anak yang punya batuk, Bu. Apalagi ibu-ibu yang punya riwayat paru-paru, batuknya sering kambuh. Kita kupas kencurnya ya, Bu. Langsung kita cuci kunirnya. Ini bagus untuk lambung, ibu-ibu. Ini minuman ini baik bagi semua umur, tapi saya anjurkan yang sudah umur 40 ke atas setiap hari minum minuman kesehatan ini. Ini minuman kesehatan ini bisa diganti 4 hari sekali, tapi setiap hari dipanaskan, ibu-ibu. Kencurnya agak banyak, Bu, supaya batuk kita cepat sembuh. Yang merasa punya sakit paru-paru, atau ibu nggak tahu kalau sudah kena paru-paru, itu nanti minum ini sekali saja terasa berat di paru-paru, tapi diteruskan, ibu-ibu. Ini setiap hari keluarga saya itu minum ini, bisa sehat, panjang umur. Ini minuman keluarga saya ini. Saya bagikan supaya ibu-ibu mengerti. Ibu saya itu sampai usia 90 lebih, setiap harinya minum ini. Sehari sekali, ibu-ibu.
Kalau anak-anak, kalau cucu-cucu itu dikasih, tapi dikasih madu. Dimasukkan ibu-ibu. Dimasukkan ya Bu. Ditunggu sampai umep. Sambil membersihkan kunir, nggak usah dipotong-potong, begini saja. Setiap hari dipanaskan. Begini ibu-ibu. Ditunggu sampai umep. Ini biasanya kalau di keluarga saya ini penuh, tapi ini contoh saja Bu ya. Kalau di rumah pakainya penuh, kalau bikin sendiri pakainya penuh. Sambil menunggu masak, kita siapkan. Untuk diminum langsung. Nanti kalau sudah biasa minum ini, nggak pernah sakit ibu-ibu, nggak pernah batuk, badan anget. Alhamdulillah sehat. Semoga panjang umur. Ini kalau pagi dipanaskan, diminum. Kalau biasanya minum kopi, ganti ini ibu-ibu, bapak-bapaknya juga begitu. Nunggu umep ya Bu. Kalau tidak ada serai merah, serai hijau nggak apa-apa. Daun salamnya, ini batangnya juga saya masukkan ibu-ibu. Atau daunnya saja nggak apa-apa. Jumlahnya nggak ditentukan, soalnya ini untuk minuman sehari-hari. Kunir sama kencur, jangan lupa Bu, kencur. Kalau sore itu sudah di badan sudah hangat, nggak perlu yang lainnya. 4 saja Bu, cukup. Kalau ibu-ibu merasa minum ini kunirnya terlalu banyak, bisa mengakibatkan tensinya turun. Kalau ibu-ibu tensinya turun, bisa diminum dengan madu, diseduh dengan madu. Kalau cucu kita yang usianya 5 tahun ke atas atau 5 tahun ke bawah yang masih itu dibiasakan minum ini biar enggak kena batuk. Tidurnya nyenyak Bu. Sudah umep ya Bu. Sekarang kita persiapan untuk minum. Persiapan untuk minum. Ini sore hari ibu-ibu. Segar. Serainya sudah berbau ibu-ibu. Selamat minum, selamat mencoba.
Semoga sehat dan panjang umur. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.